Ngiyabonga, zalethela inganekwane kaMhlalise wenkosi. Bantwana, bantwana, wozani ekhaya. Lesabani? Izilwane zaphela zathi du. Kuthiwa kudala kwakukhona. Mele lithi xozi kolobe jaje mpunde sindimi zakithi. Kuthiwa kudala kwakukhona xozi kolobeja jefu. Inkosi le yayizela amantombazana wodwa amabili. Ubuhlalu wayenguyomdala, ubuhlalu sebenkosi wayengomncane. Amantombazana la akhula, inkosi la yayikhula isikhathi sasihamba. Inkosi yabona ukuthi lapha sengikhehlekile, sengilikhehla, ngikhehlekile sibili. Maduze nje kuzathiwa umbuso kangiwutshiye uthathwe indlu encane. Kudala kwakulesithembo, sasiyinto eligugu. Indlu encane yayimele ithathe ubukhosi ngoba yikho okwakulenkosana khona, okwakulomntwana oyindoda. Kwathi ke sokunjalo inkosi yathi sibonile ukuthi ya isikhathi sesihambile. Inkosi yathi angifuni kubona umbuso uthathwa indlu encane ngikhangele. Hayi, ngingafa, angifuni kubulawa inhliziyo. Inkosi yathi ngcono ngicabanga icebo engingalenza. Iminyaka leminyaka elala, inkosi ilala, ilokhu icabanga ukuthi ngenzani. Yagcina isicabanga ukuthi yekela mina ngithathe undlunkulu wami sitsholobele sihambe ngeganga. Silandele iganga, yikho abadala abahlala besithi mina ngizalandela iganga. Silandele iganga kuphele ngathi. Wasebiza umntanakhe uBuhlalu sebenkosi. UBuhlalu wayevele esendile kudala ethethwe komphinda nkomo kankosi enkosini eyinye. Wasesithi mntanami Buhlalu sebenkosi, njengoba uyabona lapha mina umbuso uyehla, sengikhehlekile mntanami, sengiyikhehla nginje, kuyaphela lokho. Ngcono thina lonyoko sizazihambela, wena uza kuya kodadewenu kobuhlaliswe, uyokuba yimbokodo kadadewenu. Bamlungisela izembatho zakhe zonke, wathatha izembatho leziyana, bamnika konke okwakufanele bamphe khona, bazomupha inzomba yakhe, inzomba eyayimhlophe nke. Mntanami uhambe, thina lonyoko sizasala sitholobele. Uhambe ukhangela ungabona intuthu simnyama tshu, uhlube kwazi ukuthi sophele ngathi. Wavuma ubuhlaliswe benkosi, kodwa ekhala kungasonto elula. Ubuhlaliswe benkosi wangena indlela wahamba. Uthe ehamba lenzomba yakhe wayitshaya yaqonda eceleni, wakhangela wabona hatshi intuthu kayiboni. Waphinda njalo kwesibili wabona hatshi intuthu kayiboni. Kuthe okwesithathu wasesithi uyakhangela wabona manje lapha ayekhona kwasokwehlile, so ungasakhanyi lapha afuna ukukhangela khona. Wasethinti inzomba yakhe wayiqondisa esidulini, inzomba yafika yagada esidulini. Ithe isigade phezu kwesiduli inzomba yasichama, yachama phezu kwesiduli, cha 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 cha. Ah, okumbulu makhazane kwathi kuphuma laphana. Besithi bakithi, katata kuyalima bakithi, tilime bakithi, tidla makomane bakithi, bentithi lidulu. Ah, kathi nguwe ntwana enkoti. Oh, mntwana enkoti, wakhanya udanile kangaka, kwenze njani mntwana enkoti? Awu, mntwana enkoti. Mntwana enkosi wamlandisela wathi ekhala ngoba wayesebonile intuthu ukuthi sokwedlule ngonina lo esemhlabeni. Ya wakhala, wakhala mntwana enkosi. Ah, wamthulisa uMbulu Makhasane, wamncenga kade uyakwazi amncengela khona. Ah, Mbulu Makhasane, ngizakududuza mina. Ungasakungeboyeboye kwakuzimpahlana kwakho lokhu ngike ngithi phuphu lami, ngike ngizibone lami ukuthi nginjani bakithi. Eh, ubutatu loba ngaze ngibugqoka amangcono la bakithi kungiyeboyeleka. Hawu bakithi Mbulu Makhasane, ngenze njani izinto lezi kaziboleka zebolekwa muntu bakithi. Awu bakithi, ngiyacela kungekele Mbulumakhazana, ungabomfaka kobunye ubuhlungu phezu kobunye ubuhlungu. Hayi phela, ngizakunika laphana lawe, ungabothona ukhala kakhulu, mina ngizakuzwela ngikuncedise mina. Awu Mbulumakhasane wakhulula, waqhubela impahla zonke phela mntanenkosi, ayi zonke, awu zonke wazikhipha wamnika, wathatha amaraburabu kaMbulumakhasane wagqoka wona. Ah, wasuka lapho umntwana enkosi wayesedanile kakhulu, wasuka lapho bahamba. Hawu Mbulumakhazane, angithi uthe uzanginikeza lapha nokudla khona inkomo zikadadewethu. Hayi Mbulumakhazane, yathi izinto lezi zimnandi mani, ayi akunike le ntombi yakho, ngike ngithi ngani kuzaba mnandi kakhulu. Awu bakithi Mbulumakhazane, konke konke shiwo konke, kodwa awu wabethi awu kati nzungu wagada. Akungabe kusehle okuMbulumakhazane sokuthole okuhle, kodwa awu wagada. Hawu nango ngizakuphela lapho okudlela khona inkomo zikadadewenu, fika njalo khona phana enkomeni zikadadewabo. Hayi mana mbidana, ngike ngikholise mbidana, ngizakunikela laphana okudla amazinyane. Fike lapho okudla khona amazinyane dwe. Hayi mana mbidana, hawu hawu, ngizakunikela esihlotheni sakodadewenu. Fike esihlotheni dwe futhi. Awaze bangena, bathi bengena udadewabo wayebona impahla zakwabo, ebona ubuhlalu obuhle, ayibona inzomba, wahle wathi, "Ngumna wami." Laye wajabula, "Umna wami, umna wami." Khathi angathi umna wami ucakile kangaka. Hayi dadewethu, mina ngagula, ngagula ngaze ngaphuma umsila. Awu bakithi dadewethu, ngagula kakhulu bakithi. Hawu babe bememukela uMbulumakhasane esiyahlala endlini yobukhosi. Kwathi lo onguye omele ehlala endlini yobukhosi wahanjiswa lapho kuhlala khona inceku zenkosi. Fika ngale kwasokuthiwa kabaye kwethusa inyoni emasimini, base behamba sebesiyakwethisa inyoni emasimini. Wafika usamaxhegwana onguye owayephethe inceku zonke. Usamaxhegwana wafika swa, nanso wembulumakhasane, inyoni sizawaqeda amabele kadadewenu swa. Khona yena sephendula phela osokuthiwa nguMbulumakhasane, "Phoyi phoyi phoyi, sawadla sawaqeda amabele kadade." Khona engedade ngani, kwathi mhlana ngisiya komphinda nkomo kankosi bangithathela zonke izintwana zami nguMbulumakhasane. Phoyi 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 swa, nazo wesamaxhegwana. Hawu, samaxhegwana wazibuza ukuthi umntwana lo uthini, kodwa wayezwile. Samaxhegwana wasuka lapho wathi, "Ngizafika ngitshele udadewabo, ngitshele le nkosi." Hawu, wabesuka laphana ubuhlalu sebenkosi, wabe sesiyageza. Ngiyabuya samaxhegwana sageza okuyindukwana kwakhe, kazange akunika uMbulumakhasane, wamupha konke kodwa okuyindukwana okungangokwenkosi uDakamela, okungangokwenkosi phela. Mina uDakamela ngumbiza ngenkosi. Wasale kuphethe, wathi, "Lokhu angikuphi muntu." Wathi efika ngale emfuleni wabe shaya emanzini, wathi daca, kwaphuma abazali bakhe bonke, baxoxa kuhle, wabatshela ukuthi ufike waba imbulumakhasana. Bamtshela ukuthi kuzalunga, ungakhali, kuzalunga. Wasuka lapho wabuyela swa wesamaxhegwana, phoyi phoyi phoyi, sawadla sawaqeda amabele kadade. Yena engedade ngani, wathi mhlana ngisiya komphinda nkomo kankosi imbulumakhasane yangemuka zonke impahlana zami. Ah, usamaxhegwana wafika wayithela indaba. Ah, udadewabo wahlathi, "Vele ngibone lamagula lapha sevuka kuthi imbulumakhasana ayifuna ukubona uchago." Ah, amagula wonke, akusadliwa amasi, akusadliwa chago, umbulumakhasana eqethula amagula engadlali. Ah, bathi, "Hayi, siyabiza usiyazi laphana." Bahamba babiza usiyazi. Ah, usiyazi wabebuya, wafika ngebhikoti lakhe, faka uchago phakathi, wathi, "Lapha siyalungisa, nxa kulo muntu emzini ofikileyo aseqeni igodi leli sonke lo muntu emzini." Ah, bayeqa bonke, beqa, uthe sokuzakweqa ubuhlaliso benkosi khona okuMbulumakhasane ngokuhlakanipha. Ah, hey, uzakwanisa wena Mbulumakhasane ukweqa kangaka? Ah, usazikwanise sibili. Umbuluma osenguMbulumakhasane ubuhlaliso benkosi. Wabeqi wabeqela ngale, wasala yedwa nga ilihlo lingaphi? Echagweni, echagweni. Ah, wathi uthuthuthuthu, hawu, umsila la, wathi kulokhu asikudluli, wolokohlo wawela phakathi. Bagqibela ngokuphangisa, bafaka umlilo, batshisa, benza yonke into, kwahle kwaba yinsimu kaBuhlaliswe benkosi. UBuhlaliswe benkosi waphathwa kuhle, kwalungiswa yonke into, kwasetshenzwa, kwaqedwa, kwagidwa, kwahlatshelwa ingoma. Ohambe ingweba le yingwe lamabala amahle, hambe ingweba le lamabala amahle, kambe ingweba le lamabala amahle, oh, kambe ingweba le, oh, amabala amahle, bona bayeza, bayeza, sebethwele okuhle, bayeza, hayi, lapho bayeza, bayeza, sebethwele okuhle, bayeza, kambe ingweba le, oh, ah, Ngena, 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 Mahloza, ngena, Mahloza. Ayisuka madoda. Ngena Nyathi, ngena Nyathi, ngena Nyathi, ngena Mduli. Ayisuka madoda. Hayibo, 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 hayibo. Ziphi izandla ezinamakhetha kule ndawo? Hey. Kambe ingweba lebo, hayi, napa bayeza, bayeza, kambe, oh, shi. Hayi izandla, hayi izandla, umona phansi, umona phansi. Ayayayayay. Bakithi. Inganekwana le isifundisa ngokuthi gcina isiko lakho, ungaphi omunye umuntu isiko lakho, ungaphi omunye umuntu ilifa lesiko. Siyambona inkosi uDakamela, konke akuklakelela phana lisiko. Siyabonga baba uDakamela, siyabonga nkosi yami. Ifundisa khonokho, sitshele abantwana ukuthi isiko, kodwa siyalibonga, size sibonge lana bemchina la liyazithatha izinto zesintu. Kathesi kudala kwakuthiwa hayi, laba yilaba abahlanyayo, skida laba abahlanyayo laba. Kathesi ngiyalibonga, liyakugcina lokukugcina. Siyabonga kakhulu, libatshayela izandla bakithi abemchina khona ngapho, indawo enkulu. Siyalibonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Zulu, siyabonga.